Iyewe tellue pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, semua perlu dipupuk. Perlu ipupuk. Pupukna kesehatangnge tentu pada ipaham manengngi. Jaga makanan. Itu pupuknya kesehatan. Makanya dalam satu hadis makkeda Nabitta, "Al-batnu aslud dawa." Na iya babuae sumberna lasae. Jadi ero babuata, Pak, koro monro mammula yasengnge lasa, bettuanna sininna lasae rata-rata yatu pole koi anrena pole. Nakennaki tensi darah, nakennaki kolesterol, rata-rata itu dari faktor usus, makanan. Ya. Magi makkokkoe namega lasa, nasaba iyaro anre-anreta tentu sisalai anrena neneta riolo, biasa natikkemmi bale ko wirinna, ko tengngana galungnge, langsung itunu, yanrei, oh, sehat. Ya. Melo'i minung, tappa nasero'mi uwaena galungnge nappa nainung, sehat. Ya, makkokkoe coba-cobani sero uwaena galungnge nappa inung. Hah? Paling sedikit joli-joli. Betul tidak? Kenapa? Faktor yang utama yang harus kita jaga kesehatan. Dan pupuk daripada kesehatan itu adalah menjaga makanan. Jagengi anreta. Nabi mengajarkan kalau mau sehat, makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Dalam riwayat yang lain, sepertiga untuk makan, sepertiga untuk minum, sepertiga untuk bernapas. Maka di dalam kitab Tibbun Nabawi karya Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu, iyaro anreta sepertiga. Pega yaseng sepertiga, assaleng manyamenni sedding ipappesauni. Mappakko mokki ro ko manreki? Ha? Iyana manyameng sedding buccu lao. Ha? Ya. Padahal Nabi mengajarkan sepertiga untuk makan. Bettuanna yakko mammulani manyameng sedding, pappesoi. Baru minum. Kemudian setelah kita minum, diajarkan Nabi yakko to minum dessa tappa ipappurai siddi makkoe. Tapi Nabi mengajarkan satu teguk, satu teguk, satu teguk. Mappakko mokki ro minum? Iya, biasa moa, iya ko madekka ladde'i. Nah. Kemudian Bapak Ibu dirahmati Allah, sepertiga untuk bernafas. Nah, apalagi ini mendekati bulan suci Ramadan. Yatu koleng Ramalangi, biasa engka tau dena buka puasa. Balas dendam. Pega yaseng balas dendam? Appa macamna anre yolona, napaggenne lima. Pega yaseng? Engka pisang ijo, cappu pisang ijo e. Natambai jalangkote lima. Dua niro, natambai si katarisalla. Tellu. Barongko pa. Nappa manre-nanre. Nadapi lo mattarawe tauwe, mabbuccuni babuana, na dena je nolle maccarama tauwe ti cakkado, cakkado. Kenapa terjadi hal begitu? Karena de memetto nabuka puasa. Balas dendam mi. Purai natahang lupu e sesso, nageso manre narekko buka puasai. Nah, ini. Makanya Nabi mengajarkan buka puasa itu paling bagus minum air hangat satu gelas, kemudian kita makan tiga biji kurma. Tellu mi. Nah, ini jamaah dirahmati Allah, itu cara memupuk kesehatan. Kemudian yang kedua, aga melo ipupuk ri lalenna tuo-tuongetta, pekke carana nalancar pakkasiwiatta, harus ipupuk al-iman, teppe. Makkedai Nabitta, "Jaddidu imanakum." Perbaharuilah imanmu. Jadi setiap saat kita harus perbaharui iman. Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah? Makkutana sahabae, pekke carana iperbaharui teppe'e surona Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, "Iksiru biqauli la ilaha illallah." Perbanyak membaca la ilaha illallah. Jadi itu pupukna teppe'e la ilaha illallah. Makkeda pekke carana ero ibaca la ilaha illallah, dessana to makkeda bawang la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi aro la ilaha illallah engka bettuang marilaleng. Aga yaseng la ilaha? Degaga. Itulah yang disebut dalam ilmu tariqah nafi. Menghilangkan segala kebesaran, menghilangkan segala kekuasaan, menghilangkan segala yang ada. Itu yang disebut dengan nafi. Jadi ko to makkeda la ilaha, bettuanna degaga ilah. Degaga makkuasa, degaga mabbere dalle, degaga mappatuo, degaga mappamate, degaga mabbere jabatang, ya. Degaga mabbere lasa, degaga mappapaja lasa, itu namanya la ilaha, menghilangkan segala yang kuasa. Kemudian illallah itu adalah isbat, menghadirkan yang satu, yaitu Allah. De'gaga mappatuo illallah, sangadinna Puang Allah Ta'ala. De'gaga mappamate illallah, rilainnae Puang Allah Ta'ala. De'gaga mabbere dalle illallah, rilainnae Puang Allah Ta'ala. De'gaga mappapaja lasa illallah, rilainnae Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka mopa keyakinan makkeda, yakko witai eppota iyae, iyami namalasa, nasaba de nengka nacellengi kuburu'na nenena. Nenena lasa-lasai iyatu, tenniapa la ilaha illallah. Berarti imannya belum dipupuk. Nah, itu. Iyarega umpamanya purani mabbura ko dottoro'e de'pa napaja, purani manre pabbura de' napaja, poleni ko spesialis e de'pa napaja, macam-macam ni aga senna e ahli-ahli najokkai na de' napaja lasana, tappa lao i sanroe. Makkeda magi jo iyae anakku e nacia paja lasana. Tappa makkeda sanroe, ai, iyakko wita-itai anakta e engka kapuena, no i salo e manti buajai. Manci to risaloi. Ai. Padecengi naseng piarana iyaro salessurenna ro, manci to ri saloe. Ah, ini belum la ilaha illallah. Halo? Bu, engkaga koe mancaji buaja salessurenna? Hah? Bisa makkeda tega ro, biasa pura wita Kabupaten Sidrap ga, Kabupaten Pinrang ga, Kabupaten aga senna e, wallupai. Engka ero salessurenna naseng mancaji buajai. Ah. Dessa wakkeda degaga, Bu. Dessa wakkeda degaga. Sisepi upakkoling, siapa tahu makkedaki engka memang, Ustaz, ya bisa jadi engka. Apa de wakkeda degaga? Apa iyakko Puang Allah Ta'ala pueloi bisa saja. Apa iyaro Puang Allah Ta'ala, "Idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Yakko Puangnge pueloi, kun fayakun. Makkeda engka salessurenna manci buaja, wedding jaji. Akan tetapi, de nengka nappagguruangngi agamata, makkeda ko manci buaja salessuremmu, piarai. Halo? Ebburengngi boco-boco, taro ko rakkiangnge. De nengka nappagguruang agamata ero. Naseng ustaz, maga mumacca paui, na neneta riolo mappagguru ero, neneku riolo pagguruka makkeda engka salessureng manti buaja, napiara neneku. Riolo mopa neneku jamai, siagani pejje muanre. Tapi ero bai fadangnge makkeda, betul, neneta jamai, tapi neneta iyaro matongkoe. Apa iyaro neneta maccae, de nengka nappagguruangngi. Niga neneta macca? Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, lettu Nabi Muhammad. Neneta mana iyaro? Na de nengka nappagguruangngi. Niga pale mappagguruangngi? Neneta matongkoe, mabelengnge, madonggoe. Engkaga nene cocoi Nabi Adam? Na de nengka nappagguruangngi. Jadi ini akidah yang masalah, Pak. Masolang akidah. Dan ini banyak. Yekko amatengengngi, naseng aja naseng, ko majjai pawalu ko naseng, iyatu kacinna to mate, yekko ijai i de tu nawedding pettu-pettu pitte. Apa ko pettu-pettui naseng sitola-tola tauwe mate. Sisenna engka si mate bajanna naseng makkeda memengnga. Kasi mate bajanna naseng makkeda memengnga. Masolang akidae. Nasaba naseng siaro pitte'e nassabari namega to mate. Ah, engka to biasa iye mancaji ade'ni ero. Yekko amatengengngi gere manu okko jawana. Jawana denengnge. Naseng narekko de naseng mugeresengngi manu jawana denengnge, engka mopa tu naseng nala baja. Engka mopa tu naseng nala lalenna iye minggue. Ah, ini akidah masalah, Pak. Halo? Ah. Engka to iyaro ulolongeng lebih parah lagi. Yekko mappotoi, tappa makkeda naseng, aja naseng mappoto sipatellu. Mate naseng seddi. Dena seddi mua mate, tellu-tellunna mate. Namo pappotona mate to. Assalenna dapi ajjalenna musti mate. Ini akidah yang rusak, Pak. Ini jaga akidah. Jadi memupuk akidah, memupuk iman. Jaddidu imanakum. Perbaharui imanmu. Bagaimana caranya? Aksiru la ilaha illallah. Aksiru min qauli la ilaha illallah. Perbanyak ini la ilaha illallah. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, iyaro meloi pupuk ri lalenna watakkaleta nato makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, yaitu ruh, nyawa. Makkeda bagaimana kita memupuk ruh? Ruh itu, Pak, assiruntukenna atae sibawa Puangnge ada di dalam ruh. Yakko to massempajang watakkaleta mirroko suju, makkadaro uttu'e bellang alinroe, kadang-kadang maja mopa sipa'na. Matinulu massempajang, nagosok mopa maggosip. Massandala colakeng lao masigi'e, sandala baru napake lesu, sandalana paimeng nalariang. Makkeda ustaz, yakko massempajangngi tauwe, manessa, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Na iya sempajangnge nalawaiki pole gau majae nennia gau mungkare'e. Tapi mega mopa tau massempajang, mabbalu'i keru timbangangnge. Mega mopa matinulu massempajang, napoji mittale'i jancinna. Apalagi makkokkoe, musim caleg. Serba janci mani bana tale tauwe. Betul tidak? Mappammula Kota Sengkang, tama okko Pangkajenne, tama Rappeng, Pak. Yekko melo ibilang maneng iyaro balihoe ko wirinna lalengnge, na de nayulle bilang, Pak. Pettu renna motoro'e na depa naselesai bilang maneng, saking egana. Apa isinya janci? Sejahterakan rakyat, pilih ini bersahabat. Wah, pilih akan membangun masyarakat, membangun jalan. Bennengnge weddingngi namo tasi'e melo to naspali. Kemanani jancie koro? Apakah dia bisa memenuhi semua janjinya? Belum tentu, tapi mudah berjanji. Coba, Pak. Makkeda massempajang mato, maja mato sifa'na. Kenapa? Nasaba iyaro massempajangnge watakkalenami. De nassempajang ruh. De naccue nyawana massempajang. Padahal iyaro ruhe, iyanaro siruntu Puang Allah Ta'ala. Makanya di dalam ayat Al-Quran itu, kalau ada orang yang mempertanyakan persoalan ruh, Puang Allah Ta'ala jawab, "Qulir ruhu min amri rabbi." Na iya nyawae urusanna Puakku. Na iya nyawae asiattaggattungenna Puang Allah Ta'ala. Artinya apa? Iyako to massempajang na de nassempajang nyawata, tidak ada pupuknya nyawa kita untuk sampai kepada Allah. Nasaba ero matu lettui ko Puang Allah Ta'ala ruh. Nyawa. Iyaro lettu ri Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu dirahmati Allah, iyako makkutanaka, iyako to massempajang, niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Sepakat ya? Niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala, Puangnge. Tapi pertanyaanna, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Mammulani itu bingung. Kebesarannya. Akko massempajakki, apa kebesarannya Allah menciptakan manusia? Apakah mengingat manusia adalah mengingat Allah? Aga napancaji Puang Allah Ta'ala, napancaji lino lollong lise. Iyako muenggerangi lino lollong lise, de nassa sempajammu. Aga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Bingung. Halo? Bingung ni itu toh? Hah. Berarti di sini semua sholat ingat siapa? Hah. Allah. Apanya Allah diingat? Tulisan Allah, huruf. Siapa mengingat huruf dalam sholat syirik, mappa dua. Manakah hurupu menggerana Puang Allah Ta'ala tania hurupu? Hah. Berarti selama ini nappai babuata ipupu. Ipupu i nasaba anre. Otakta ipupu nasaba paddissengeng. Tapi ruh belum dipupuk. Padahal iyaro matu lettu ri Puang Allah Ta'ala ruh. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Ma huwa nafsul mutmainnah? Ibnu Qayyim Al-Jauziyah mengatakan, iyasengnge nafsul mutmainnah ar-ruh, nyawa. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Rewe'ko ri Puammu dalam keadaan mario nennia ripurio. Fadkhuli fi ibadi, iko atakku, wadkhuli jannati, tamako surugaku. Iyaro tamai suruga, Pak, nafsul mutmainnah. Aga yaseng nafsul mutmainnah? Nyawa. Tennia watakkaleta. Bu. Bu. Massempajakki niga yenggerang? Puang Allah Ta'ala. Pertanyaannya, aganna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Hah? Kebesarannya. Degaga kebesaranna Puang Allah Ta'ala dienggerang. Apa ko kebesaranna Puang Allah Ta'ala yenggerang? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Iyaro akuasangenna. Napancaji lino, napancaji langi'e, napancaji tanae, napancaji sewa-sewae. Iyako muenggerangi sewa-sewae, muenggerangi langi'e, muenggerangi tanae, ri lalenna sempajammu, qati'us shalah. Tarkus shalah, de nassa. Itolak sempajatta. Hah? Aganna na yenggerang? Coba gare utanaiki, Bu. Utanaiki. Ini perlu tapadecengi pahatta iye. Boleh dijawab. Tenggerang moga lakkaita? Ah, tenggerang. Aganna tenggerang? Mega tenggerang. Yenggerang lakkaitta narekko nacapu-capuki. Yenggerang tappana malebu-lebu, mapute-pute, mabolo-bolo, sipponi isinna. Pasti yenggerang. Yenggerang baunna. Yekko ele'i, masebbu-sebbungngi, ko pura cemme, manyameng-nyameng si. Yenggerang maneng. Magi kira-kira na yenggerang lakkaitta? Nasaba pura taita. Pura takarawa, pura tagerru. Taisseng rasana. Makkeda, "Oh, mappakkoe rasana ko pole sampi, mappakkoe pole yase, mappakkoe ko monro yawai, makkoe." Taisseng rasana, magai pura takarawa, pura tagerru. Betul tidak? Nasaba pura taita, pasti tenggerang. Iya Puang Allah Ta'ala, de nengka taita, Ibu. De nengka tagerrui, de nengka takarawai, aganna melo inggerang. Nako mappakke pa e, bingungki. Ha? Apa jangan sampai yasengngi aleta massempajang, massempajaki illa alal khasyiin, khusyuk taseng aleta, tapi de taissengngi makkeda niga tenggerang laleng sempajang. Padahal manessa ero, "Aqimis salata li dzikri," tettongengngi sempajangnge maringgarang lao ri iya. Bapak Ibu dirahmati Allah, saya jelaskan begini. Ini tentang memupuk ruh. Pa iyaro lo lettu ri Puang Allah Ta'ala. Iyamiro lettu, Pak. Asiattaggattungenna nyawae hati. Makanya dalam satu hadis itu dikatakan, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." De natangngai Puang Allah Ta'ala tappamu, magaretta ko ga, makessikko ga. De natangngai itu. "Wa yanzuru ila qulubikum." Ye natangngai Puang Allah Ta'ala atimmu. Mage iyaro atie, Pak, de nawedding ikarawa, de nawedding igerru, tapi iyaro atie, yenaro ti yasengnge pappenedding. Jadi iyaro ipake maringgarang ri laleng sempajang, tennia memessa paringgaranna akkalengnge, tapi paringgaranna atie. Iyaro atie aga paringgaranna? Pappenedding. Makanya hati itu mencakup kecerdasan spiritual, mencakup kecerdasan insting. Sedangkan akal itu mencakup kecerdasan intelektual. Ya, ko to massikola makkuliah S1, S2, S3, ya, magguruki makkali-kali, mattamba-tamba, itu mencerdaskan akal. Iyaro akkalengnge maringgarangngi sesuai dengan apa yang bisa diraba dengan indra. Pura yita lakkaita yenggarang, berarti itu mengingat dengan akal. Pura yita, pura ikarawa, pura igerru, memori akal yang menangkap. Itu namanya intelektual, otak. Jadi tennia memeng satu akkaleng, otak ipake maringgarang ri Puang Allah Ta'ala. Tapi aga ipake? Al-qalbu, hati. Bahasa lainnya pappenedding. Bahasa lainnya insting. Bu. Bu. Iyakko nakennaki anging, maga rasana? Macekke-cekke to? Nakennaki kipas, macekke-cekke. Iyaro cekke'e pura taita? Manyameng tasedding? Manyameng-nyameng? Hah? Maga iyaro yita yasengnge nyameng? Hah? Bu. Yakko manyameng-nyamengki sibawa lakkaita, maga tasedding? Hah? Maga warnana ero nyamengnge? Iyanaro yaseng pappenedding. Hah? Perasaan. Semua makhluk yang Allah ciptakan memiliki insting. Engka maneng pappenedding narekko engka mua ruhnya. Jadi ko engka ruhnya, sewwa-sewwai engka pappeneddinna. Contoh, Pak. Makkeda tauwe, tau jangeng. Iyaro tau jangengnge engka akkalenna tapi putus. Betul tidak? Pettui otana. Tapi yakko engka tau jangeng, Pak, assaleng manyawa moi, assaleng mutette'i batu ulunna, kellaga? Ah? Bore to? Namo to jangeng? Engka to jangeng, mala ko aju, mucalla iyaro to jangengnge, maga kera-keraga? Kenapa? Engka pappeneddinna, tapi de pettu otana. Ah, jadi sininna manyawae, artinya segala makhluk yang memiliki ruh, sininna manyawae engkai nyawana. Pasti engka pappeneddinna. Itulah yang disebut dengan insting. Saya berikan contoh, Bu. Asu. Tisseng mai asu? Anjing. Maga uninna asue? Mbao. Engkana, au, ketemu kada mbao. Ya, oke. Iyaro asue, Bapak Ibu dirahmati Allah, iyakko engka asu labe, tappa mitteki batu, tappa mitteki batu, tappa gili tu mabbokka. Bau, bau. Magi nabbokka? Nasaba iyaro asue ada insting, ada perasaan, makkeda, "Ai, meloka narempe ye." Betul tidak? Meskipun de tamelo rempei, ites-tesmi. Labe asue tappa mitteki gatti batu ceddena, tappa tasseleng tu. Kenapa? Dia punya insting, punya rasa. Padahal de nengka nassikola asue. Tapi kenapa dia bisa memahami makkeda meloka narempe? Itulah yang disebut dengan perasaan. Contoh lagi. Bu, bere-bere. Malaki golla satu toples. Kemudian tauki ikkoro toplesna gollae, ini garam. Malaki pejje satu toples. Tauki ikkoro makkada ini gula. Kira-kira iyaro bere-bere nabaca ga iyaro? Tapi pasti aga nala? Gula. Meskipun engka ukina makkada garam. Tapi beneta kira-kira tega nala ko nebburaki pella? Sala cedde pejje nala, mage nabaca makkada ini gula, padahal pejje lise'na. Kenapa? Iyaro beneta dia membaca menggunakan akal. Paddissengeng akkaleng. Tapi bere-bere dia membaca menggunakan insting, perasaan. Nemmo-emmo bawa, oh, ini. Dena salah alama. Pasti golla nala. Artinya apa? Maccai bere-bere na beneta. Betul tidak? Makanya orang yang mampu membaca menggunakan insting, itu lebih cerdas daripada orang yang membaca menggunakan akal. Wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertahannus di Gua Hira, di Jabal Nur. Nabitta bertahannus masuk di dalam goa. Yang diasah oleh Allah itu bukan akalnya, tapi yang diasah oleh Allah adalah instingnya. Makanya langsung diperintah kepada Nabi Muhammad, "Iqra." Bacai. Aga melo ibaca? Bahkan dalam beberapa riwayat, "Ma ana biqari," de wissengngi aga melo ibaca. Turun ayat selanjutnya, "Bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacai asenna Puang iya pancajangngekko. Niga pancajiko? Itu yang mau dibaca. Makanya kita harus membaca, mengingat hanya kepada Allah. Apanya yang diingat, itulah rasa yang mengingat. Yekko perasaan ipake marenggarang, tidak perlu diucap makkada appakonna yenggarang. Tapi kita mampu merasakan, sebagaimana tadi saya mengatakan, maga rasana yasengnge nyameng, tentu makkadaki manyameng. Tapi yekko makkadaka maga warnana, maga bentukna, maga modele'na, susah untuk kita jelaskan. Itulah yang disebut dengan rasa. Rasa berhubungan dengan kalbu, hati. Kalbu ini adalah sinyal langsung kepada roh. Maka roh inilah nanti yang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo? Halo? Bu? Bu? Tapahani? Agana Puang Allah Ta'ala lenggarang? Yang dipakai mengingat adalah rasa. Allah bisa dirasa, tapi tidak bisa diungkapkan seperti apa Allah itu. Itulah yang disebut dalam Al-Quran, "Laisa kamitslihi syai'un." Na iya Puang Allah Ta'ala, de'gaga sinrupa-rupa pole ri sewa-sewae. Nasaba iyako nulle mopi rampei timutta, nulle mopi pikkiri akkaletta, maka itu bukan Allah. Kenapa? Karena masih bisa diindra, masih bisa diingat dengan menggunakan akal. Sedangkan Allah itu tidak ada samanya dari apa yang kita ingat. Iyanaro Puang Allah Ta'ala. Ini. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu, mencerdaskan rasa akan menyelamatkan kita. Bu, Bu, kira-kira, Bu, tega maladde jangenna, tau pettue akkalenna daripada tau pettue perasaanna? Ini nih, Bu. Tega kira-kira maladde ujangeng, to pettue akkalenna atau to pettue perasaanna? Tentu makkadaki maladde ujangenna tu tau pettue perasaanna. Kenapa? Yakko akkaleng pettu, Pak, de to namali-mali iyatu. Palinga malosu-losu mi aga lari konro wirina lalengnge. Itu akkalenna mi pettu. Ya. Tapi yakko perasaan yang putus, iyana biasa majjangeng-jangeng. Iyanatu namega anak dara putus cinta minum Baygon, obat nyamuk, dan lain sebagainya. Kenapa? Perasaan yang sakit. Ya, macawai anakmu asenna cewek-cewek ro biasa maneng ro. Perasaan. Bu, Bu. Iyaro, Bu, yakko lesuki bolata, lesuki bolata, tappa engka kareba ilolongeng makkeda engka lakkaimu koro gandengngi janda. Kira-kira yang putus akkaletta atau perasaatta? Perasaan. Mamali-maliki ga? Wah, kadang-kadang kapau-pau. Kapau-pau. Kenapa? Perasaan yang sakit. Makanya mencerdaskan rasa itulah yang bertemu dengan Allah. Padecengi perasaatta. Iyanatu saba'na nakkeda Nabitta, "Al-jannatu fi ruhik." Na iya suruga engkai ri nyawamu. Ka tentu mappikkiriki, pega monro iyaro suruga? Suruga ko nyawata. Makanya tu ko mateki, iti e lao suruga nyawata. Okko lino, yakko engka mopi nyawata, yakko tamai suruga nyawata, insya Allah suruga talolongeng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Baiti jannati." Bolaku surugaku. Magai? Yakko maddibola moi iyaro yasengnge nyameng kininnawa, pappenedding manyameng, suruga iyatu. Makanya biasa kita dengar itu adanna to panritata pahakikie, termasuk ada adanna Syekh Jalaluddin Rumi mengatakan, nigi-nigi tau de narasakengngi surugana lino, de naulle tama ri suruga ri ahera. Nigi-nigi tau masessa ko lino, masessa ko ahera. Halo? Bu, nigi-nigi tau masussa ko lino, masessa ko ahera. Jadi, ko engka tau ko lino nati masussa pappeneddinna, pada bani makkeda tama ko ranaka. Iye. Iye natama masigi e siselle uttuna tetto, de je namanyameng nasedding tudang mengkalinga caramai, tanda-tanda iyatu. Tanda-tanda itu, tanda-tanda lise ranaka iyatu. Nah, itu, Pak. Al jannatu fi ruhik. Na iya suruga engka ri nyawata. Memaknai kalimat ini, yekko melo ipahangi makkeda iyaro suruga engkai ri nyawata, engkai ri pappenedditta. Makanya iyatu yakko engka to masessa ko lino, masessa ko ahera. Pa iyamitu namasessa te ko lino, narekko de namakessing akkatenninna ri Puang Allah Ta'ala. Coba betaki contoh, Pak. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Polo nyamenna pappeneddinna Pak Usman, pura sinakka uwaiye, nalessika tissu. Aro. Aga napake? Pappenedding, perasaan, makkeda mapella ro ustaz, sialengi tissu, itu perasaan. Iya. Napake guna toni akkalenna, makkeda alako tissu, Pak, mapella ustaz. Nah, itu. Bu. Bu. Nigi-nigi tau masussa ko lino, masussa ko ahera. Nabiullah seperti Nabi Yunus. Yaddemperengngi no ko tasi'e. Tengnga benni. Yanre ko bale. Tama lalenna babuana bale. Kemudian Nabi Yunus membaca, aga nabaca? Napala maneng, kenapa aktif majelis taklim, aktif tasbih. Aga nabaca Nabi Yunus? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. E Puang, la ilaha illa anta, degaga Puang kecuali idi Puang. Inni kuntu minaz zalimin, majeppunna iya salaka. Iyaro bahasa Ugina ro. Wettunna yaddempereng Nabi Yunus okko tasi'e, kemudian tenggelam di dasar lautan, dimakan oleh ikan. Yang diingat Nabi Yunus adalah bukan salahnya orang yang membuang saya. Tennia salanna bale manreka. Tennia salanna tasi'e patellenga. Tapi niga salah? Inni kuntu minaz zalimin. Iya salah. Puakku maraja addampe, puakku mattolong, puakku tika koe. La ilaha illa anta. Idi Puang teppanga ko tasi'e. Idi Puang puttamaka lalenna babuana bale. Idi Puang puttamaka ilalenna tasi'e lettu tallemme. Inni kuntu minaz zalimin. Yekko engka tassalang, iya salah. Iyanatu namanyameng pappeneddinna Nabi Yunus okko lalenna babuana bale. Nasaba magai, de nasalahkangi tauwe. Iya metu namasussa pappeneddingnge, iyako natujuki naseng, iko memang je salah, magani. Masessani tu, apa tauwe maneng salah. Iya nengka masalah bali bolana salah. Iya nengka masalah tauwe nasalang. Betul tidak? Guru, na masalah-salah anak gurunna naseng, "Ai, madongo memekko, matongko memekko, mabeleng memekko." Makanya guru ini tidak tenang. Padahal yakko makessingi pikkiri'na gurue, pasti napikkiriki makkada mennengnge je macca iye nanae, tennia alena magguru, iya magguru. Halo? Iya metu nancaji anak guru, apa madongoi, mabelengi. Jadi, ko engka anak guru madongo, tennia anak guru madongo, tennia anak guru mabeleng, gurunna mabeleng. Maga nengka anak gurunna de namacca. Halo? Inni kuntu minaz zalimin. Salahkan diri kita. Akhirnya Nabi Yunus dikeluarkan dari perut ikan. Ditanya, "Ya Yunus alaihi salatu wassalam, wahai Nabi Yunus, suro malebbina Allah Ta'ala, tega monro kaminang manyameng ko tuo ri lebo'na lino?" Makkeda pangulutta Nabi Yunus, "De'gaga onro pura wonroi kaminang manyameng kecuali wettukku muttama ri lalenna babuana bale." Halo? Ya, jadi baja, appanreangi buaja aleta. Akko massumoki pole babuana buajae, yakko makkeda mopi onrong kaminang makessing babuana buajae, ae, padani Nabi Yunus. Halo? Contoh lagi. Nabi Ibrahim alaihi salam. Bagaimana Nabi Ibrahim? Dilemparkan di dalam kobaran api. Api besar yang dinyalakan oleh Raja Namrud. Setelah itu dilemparkan Nabi Ibrahim bersama dengan pasukan raja zalim ini. Sek. Berkobar api membakar dirinya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kau boleh menyala, tapi kamu jangan membakar tubuhnya Nabi Ibrahim. Engkau harus dingin dalam keadaan menyala. Api tetap menyala, tapi Allah merubah sifatnya, api itu menjadi dingin. Halo, Bu? Iyaro apie agana mapella? Apinna atau sipa'na? Sipa'na. Akhirnya api ini tetap menyala, tapi sifat daripada api itu dingin. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam, dia terduduk di dalam kobaran api itu seraya memuji Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam tidak terbakar sedikit pun badannya. Dia bergoyang di dalam kobaran api. Kemudian pada saat keselamatan Nabi Ibrahim ditanya, "Ya Ibrahim alaihissalam, di mana letaknya kamu paling bahagia di dunia ini?" Apa kata Nabi Ibrahim? "Di saat Allah menguji saya, dilemparkan di dalam kobaran api, kemudian di situlah tempat yang paling nikmat saya rasakan." Jadi, Pak, degaga nabi masussa pappeneddinna ri lalenna ujiangnge. Warekko contoh lagi. Nabi Ayub. Iyaro Nabi Ayub sininna watakkalena ulekeng maneng, betul tidak? Ulekeng maneng kecuali lisannya dan hatinya. Ditanya oleh istrinya, "Ya Ayub, kenapa kau tidak minta kepada Allah agar seluruh badanmu itu berhenti dimakan ulam? Waseng nabi ko. Maneng kananre maneng ula alemu." Makkeda Nabi Ayub, "Wahai istriku, bukankah saya bersyukur menerima hadiah dari kekasihku? Izinkanlah ulat-ulat ini memakan badanku, tapi aku hanya meminta jangan dimakan hatiku karena aku menggunakannya untuk mengingat kepada Allah, dan tidak dimakan lisanku karena hanya lisanku yang bisa mengucapkan zikir dari hatiku." Namua akkalenna Nabi Ayub, otana, nanre maneng toro ule, Pak. Tapi hatinya senantiasa berdenyut, "Allah, Allah, Allah." "Ya Ayub, kamu bahagia dengan belatung, saya bahagia karena saya bersedekah kepada ulat-ulat yang memakan dalam tubuhku." Kira-kira taulle mato mappakkoro, Bu? Jangankan ule manrei alaleta, beneta nabawa nalari, lakkaitta nabawa nalari janda, Pak, degaga nyameng tasedding. Betul tidak? Nih. Maka sebenarnya yang perlu kita rawat itu adalah insting rasa. Jadi lo rasata ro, itulah yang kita rawat. Makanya dikatakan orang yang selamat memiliki dua sifat. Sifat yang pertama rasa syukur, sifat yang kedua rasa sabar. Jadi rasa syukur, hati merasa bersyukur, merasa gembira, merasa nyaman. Kemudian kalau ditimpa musibah, hati merasa sabar, merasa semua dari Allah, merasa menggugurkan dosa dari penyakit, merasa selalu nikmat. Bahwa ini adalah hadiah dari Tuhanku. Imam Ghazali bukan nabi, tapi ada mengatakan dia adalah seorang wali. Yakko de'na malasa, degaga lasa kennai lalenna tassiminggue, nasappa makkada, "Magi nallupaika puakku?" Iya tosi idi, iya nakennaki lasa, nappi tassiseng siuleng, magasi nakennaka lasa. Kenapa? Rasa yang berbeda. Pada-pada lasa, tapi merasakannya yang berbeda. Ada yang merasakan sebagai hadiah dari Allah, itulah para wali. Iyanaro to ripilenna Puang Allah Ta'ala, to salama'na Puang Allah Ta'ala. Tapi yakko natujuki musibah, narasata maja, pappenedditta maja, ikapassalai Puang Allah Ta'ala, iyanatu ranaka sitongenna. Tamani ranaka na de' sedding ale, iyanatu nato makkeda, "Al jannatu fir ruh, wan naru fir ruh." Na iya suruga engka ri pappeneddinna nyawata, na iya ranaka engka ri lalenna pappeneddinna nyawata. Jadi ini, Pak, pupuklah ruh kita. Setiap kita salat, yang dipupuk adalah ruh. Nigi-nigi tau macca rohna nainappa mate, insya Allah naisseng alena ko melo'i mate. Magai engka memettoi matu iyaro malaika'e bukkakangngi pintunna suruga riolo temmatena. Anre gurutta Muhammad Fase, pendiri Darud Dakwah wal Irsyad Takkalasi. Purai massampajang, Pak, nobbi anak gurunna maddeppe, makkedai gurutta, "Nak, lokkana muki akalebbong." Makkedai manengnge anak gurunna, "Niga mate, Puang?" "Na aja namo akkutana, lono mo gatti mukia kalebbong." Purai nakia kalebbongnge anak gurunna, lesuni mangolo ko gurutta, "Puang, purani kia kalebbongnge, purani kia kiburu'e." Makkedai gurutta, "Nak, nobbi nak puakku?" "Iya, nobbi puakku." "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pura kia kalebbonna nappa mate gurutta. Coba. Itu namanya kecerdasan insting, kecerdasan batin, kecerdasan ruh. Jadi ko maccai rohta, insya Allah tabbukka memanni pintunna suruga riolo temmateta. Iya po idi, engkani mate ko lalenna WC, engkani mate ko tengngana galungnge, macam-macam, degaga jelas. Bukan saya mengatakan ko mate te ko tengngana galungnge maja matenganna, ko mate te tengngana lalengnge maja matena, dewa kada makkuaro. Tapi orang yang memiliki kecerdasan batin, kecerdasan hati, kecerdasan ruh, insya Allah riolo temmatena engka memang na tanda-tanda natarongengngi Puang Allah Ta'ala. Anre gurutta Sanusi Baco, Pak, bertumpuk berkas ketua majelis ulama provinsi waktu itu, loi tanda tangani, makkeda gurutta, "Ajana iya mattanda tanganna, nasaba makawe'ni, nobbi na nabitta." Sore selesai sholat asar, meninggal juga gurutta. Jadi memang tanda-tanda itu selalu dibisikkan kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang disebut dengan kecerdasan ruh, kecerdasan batin, kecerdasan perasaan. Yakko maccai perasaatta, insya Allah kita tidak mudah patah hati. Yakko maccai perasaatta, insya Allah dena tu majjangeng-jangeng. Nasaba kennia tu akkalengnge majjangeng-jangeng, tapi perasaangnge majjangeng-jangeng. Makanya perasaan itu harus diolah, perasaan itulah yang melihat Allah di dalam salat. Kalau kita mampu melihat Allah di dalam salat, berarti kita punya rasa yang cerdas. Kalau rasa kita sudah cerdas, insya Allah di mana pun kita berada, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kita mampu merasakan di mana pun berada, ada Allah bersama dengan kita. Dan siapa yang merasakan itu, ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah, de naitai sewa-sewai kecuali Puang Allah Ta'ala talle ri lalenna pakkitanna. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membimbing kita untuk memupuk hati kita, agar hati kita menjadi hati yang selamat dan kita akan menjadi penghuni surga. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Billahi taufik was sa'adah. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.